Bayethe uNkulunkulu ongenakufa. Bayethe uNkulunkulu ongenakuphela. Siyakudumisa ekushoneni kwelanga. Wena wedwa uNkulunkulu osemazulwini nasemhlabeni ngey'khathi zonke. Awunaye umeluleki nombonisi. UnguNkulunkulu ozimele. Bayethe uNkulunkulu weqiniso kuwe ayikho inkohliso nenjabuliso. Ntambama sizokhothama kuwe. Siphakamisa indumiso siletha kuwe uNkulunkulu owasithanda singakwazi. Wasibonisa uthando lwakho sikude nawe sisekufeni. Baba wethu othandekayo singaphandle kwesivumelwano sakho no-Israyeli. Sinjengabantu abafileyo siyizinto ezingenayo umelusi. Wasilanda ngothando lakho wasihlambulula namhlanje sisendlini yakho saluswa nguwe. Siyacela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha izwi lakho masilifunda iy'mpilo zethu zishintshe imicabango yethu iguquke. Baba wethu onamandla wonke indlela esikhonza ngayo ishintshe. Siphakamise Nkosi ngezwi lakho. Qinisa umuntu wangaphakathi udala ukholo olusha. Ukuphuma kwethu kule ndawo siphume singasafani nokungena kwethu. Siyabonga ke Nkosi, sicela izidingo zethu zonke esinazo emphefumulweni uyihlangabeze. uNkulunkulu ogcwele ngcwele, bonakala kule ndawo usebenze wena, zwakale wena ngoKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Amen. Asibingelele ibandla lonke ngegama lenkosi. Amen. Asibonge kakhulu enkosini ngokuphinda senze umusa namhlanje sibe ngabakhona enkonzweni. Amen. Sikulwele ukuba khona enkonzweni, ba present. Sikusizana. Amen. Singabibikho ngoba kunento esibambile esingenakucima. Kodwa ingabi i-option usacrifice ukuya enkonzweni for ukwenza ezinye izinto. Amen. Yes. Singakwazi ngoba ingekho into esiyenzayo. Ukuthi xa kunento esiyenzayo singakwazi ukukhonza. Funa sibe ngabantu abafundayo ukususa izinto endleleni yokukhonza. Singakwazi ngoba bekungekhona. Ngoba kuzenkonzweni siyasacrifice ezinye izinto bese kuba yilezi esingeke sikwazi ukuphila kuzo. Amen. Kufuneka reason oyinikeza abazalwane umsakele ukuthi ngiyaxolisa bazalwana ngikho xa ungafika uYesu qobo lwakhe ungabi nenhloni ukumnika that same reason. Yabo? Ya. Kwenzela ukuthi ekukhonzeni kwethu nomoya oyingcwele akwazi ukusithola eduze ngoba uma kade ungekho enkonzweni nemeseji yangalelo langa ngoba imeseji nemeseji ihamba nepower yayo yokudilivarisha neyokunceda. Uma uhlezi ungekho uyaxoxelwa ithole inhlungu yemeseji bathi hamba emsebenzini. Wena ulwazi ungawenza. Thina-ke singabantu abanqoba njalo. Ngibe nomona ngibona abantu abangasindiswanga bacabanga. Baya ezinkonzweni bayophathisa amaculo bengazuzwa izwi. Beyophathisa abantu bavele ngamacaba baphatha amaculo baya eBhayibhelini. Beyophathisa amaculo abakhathali. Khona abanye nengibasho khona begcwele ihholo. Isayini ihholo liyaculwa kuphela usofundwa bakuleli babo. Thina ngapha xa sithetha ngabo sithi abembulelwanga, sithe sembulelwe kuba thina sisindisiwe bona abasindiswanga. Kodwa ukushisekela kwabo kuyasehlula. Uthi kuYesu xa ukulunga kwenu kungadluli okwabaFarisi, aniwufanele umbuso wabo. Akumele sedlulwe ngabazenzisi ngokukhonza. Amen. Kumele sililwe ukuba abantu abangasindiswanga bangasehluli nento. Babashisekela bona abanye uPawulu uthi ngiyanibona ngiyashisekela kodwa ngishisekela ngeze. Abantu yabona basikithi abantu bashisekela ngeze. Amen. So ke ngiyakhuthaza angeke ngiyeke ukukhuthaza njalo xa ngifumana ithuba ngizamane ukukhuthaza njalo. Xa ndingayenzi loo nto andimfundiswa lutho. Amen. So ke ukukhuthaza kuyanceda. So umsebenzi wami ke ukukhuthaza abantu. Nawe uzukhuthaza. Izinto ezilwa nawe zikuvalela endlini uzuzile la uzinqobe. Uphume uguquko noshintsho empilweni yakho liyovela ngoba uba present. You must be there. Amen. All right, ake sifunde izwi lenkosi ke. Ngisheshe ngiyeke uma sigcwale imfundo. Gcwalelwe imilambo. Asifunde incwadi yamaHebrews chapter 2. Incwadi yamaHebrews chapter 2. Ufunde khona from verse 14. Verse 14 to 16. Chapter 2, verse 14. Ekubeni ngoko abantwana abo bengamadlelane naye ngenyama negazi, wathi naye ngokwakhe ngokuba njalo wabelana nabo ezo zinto, ukuze ngakho ukufa ambangise lowo unamandla okufa, oko kukuthi umtyholi lo, abakhulule ebukhobokeni bonke abo babethe ngalo lonke ixesha lokuphila kwabo ubomi bazizisulu zokoyika ukufa. Kuba ndithi, akathabatheli kuye zithunywa, uthabathela kuye imbewu ka-Abraham. Baba, izwi lakho liyaphila, sincede nawe ngoKristu Jesu Nkosi. Amen. Ngifuna sibuke ngoba sibuke indaba yonke. I-position yethu esikuyo manje ngoba sisindisiwe. Amen. Umhlaba esikuwo nomoya wasemhlabeni umelene nokusindiswa kwethu. Siyasindiswa kodwa sisempini against imimoya. Amen. So that is why ithi iBhayibheli umoya wethu nomoya kaNkulunkulu siyavumelana ukuthi singabantwana bakhe. Ayikho le nto in the flesh. Enyameni nangokwengqondo ayikho into evumayo ukuthi impela umntwana kaNkulunkulu uthi nawusuka Yesu. Kodwa emoyeni. Amen. Bayona muntu ovusiwe kuwe umoya wakho. Nelizwi xa lithetha lithethe emoyeni wakho. Xa umoya wakho unamandla. Ngiyibeka kanjani? Ungamangala ukuthi abantu abaningi abasindisiwe abagcwele emasontweni bami eceleni kweposition yabo abebekwe kuyo uYesu, bagcinwe yicawe. Ubabona mhla bevelelwa zizinto, ubabona mhla belindwa, ubabona mhla behlaselwa. Ngomhla wovuyo ngeke ubabone, emigidini soze ubabone, bayavuya. But kukhona usuku olubuzayo ukuthi umephi, ukwigunya lakho na, noma ukwimfudumalo yecawa. Bale cawa wayikhetha le cawa, i-comfortable kuwe, iyahambisana nawe, nee-doctrine zayo uhambisana nazo. But iBhayibheli ithi uYesu xa esuka emazulwini eza emhlabeni, inhloso bekuyithi. Amen. Kwabonakala ukuba thina siphile enyameni, soze le nto uThixo ehlezi emazulwini engezange emhlabeni siyive into yosindiso. Wayengenakwazi ukusisindisa ehlezi esihlalweni, kwamane uba ahlukane phakathi, ingxenye kaThixo yehlele emhlabeni, ingxenye isale emazulwini, so that abasenyameni, ethi iBhayibheli wehla waba njengomuntu ebantwini. The reason uba uYesu ambathe inyama ukuzosasharisha to the family of God, because besingeke sikwazi ukungena ngenyama yethu nangolwazi lwethu, bekudingeka uKristu ehle abe yinyama njengathi, asasharishe. Ba umthetho wethu sinazo iintloni zokuya kuThixo, uYesu osinika isibindi sokusondela. Incwadi yamaHebhere ithi sondelani ngesibindi, basiyoyika. Siyoyika. Manje kuthiwa ke masifunde isibindi sisondele, ngoba uYesu usayivula indlela. Asisezi ngamagama ethu, sesiza ngegama likaYesu. Yiyo le nto ke xa sithandaza asisathandazi njengo-Isaka noJakobe sithi Nkulunkulu wa-Abraham, sesithi Baba wethu osezulwini, sesithi our Father. uYesu wafike wasinika leyo ndawo. Ukwelufuna ngesilungu, verse 14. Since the children, as he taught them, are bit of flesh and blood, Jesus himself became like them and shared their human nature. UJesu, ngenxa yokuba thina esifunwa uNkulunkulu asiza ngabantwana bakhe sisenyameni nasegazini, kwafuneka uNkulunkulu amenze uJesu abe senyameni nasegazini. UMariya kwakufunwa leyo nto, kwakungayokhonotho uMariya ukuba abe uMariya ocwebileyo, akacwebanga. UMariya was just a transport eyayidingwa amazulu uzodiliva isikhulu sasezulwini. Leli sibona izimoto eziphatha isikhulu, imoto yakupremiumiza ebantwini, ehholo, emphakathini, ufika ngemoto emnyama. Ingqondo. Wakududuza, wakupha abanye abantwana. Ingwazala abanye abantwana abangangoYesu, abangengoYesu. Abantwana ngabantu baqinqayo. Abangazalwanga ke bona ngomoya, abazelwe ngentando kaJosefa. Abantwana kaJosefa ngqongqo ngempela. Igazi lakhe ngempela. Haleluya. UMariya wazala abantwana bakhe ngaphandle kwalokho abakhulelwa ngomoya. UNkulunkulu wenza ngabo ukuba ayofuna inyama esiswini sikaMariya ebese kungafuneki kube nomfuziselo womuntu, so that kungabikho hlanga, kungabikho sibongo, kungabikho family eku-ownayo uYesu. Angazalelwe ekhabonini, angazalelwe emkipitweni, azalelwe emkhombeni wezinkomo. Angabi natata oku-ownayo. Amen. Waba inyama nje yonke le nto uYesu ambathe inyama, edla ukudla njengathi, alambe, yenzelwa mina nawe. So that sizokwazi ukungena kule family kaNkulunkulu sesingena ngaye. That is why noma kuthiwa ufumana i-chance, noma kuthiwa shumayela, uboshumayela ngoYesu. Thina sazi uYesu, siya kuThixo ngoYesu, samukele uThixo ngoYesu, siyongena ngoYesu ezulwini. Sibheka nge-ID kaYesu. Amen. Yabona xa uphangela thina esasiphangela ebabhulwini xa kuvalwa isikolo. Aba bamanje xa kuvalwa isikolo bayavakasha. Thina xa kuvalwa isikolo kuthiwa umntu makazame. Awukwazi ukuvala isikolo ngelanga. Uyafuna amazambane emabhulwini. Kuthiwa ke ngoku sithathe oobhaka bethu siyofuna amazambane. The whole week siyafuna, sibuya lapho ke siholile. Xa ke uthe ungayanga emsebenzini, ucela omunye umuntu ukuba makakubambele, loyo muntu akaqeshwanga, uqashwe wena. I-ID eyaziwa lapha kwaziwe yayo, hayi yakhe. Naxa sekuholwa akubizwe lakhe igama, kubizwe igama lalo muntu waqeshwa nge-ID. Yena uyazazi uba xa kubizwe ligama ndizawuya egameni ngoba ndimbambele. Xa ubambele umuntu awuholi nge-ID yakho, uhola nge-ID yakhe. Nathi emazulwini asizungena ngamagama ethu, amagama ethu anesono. Singena ngeli gama likaYesu. Siqashe emva koYesu, sifumene umusa ngoYesu. That is why xa sishumayela asinakuzimelela ngoMose noJohane noJeremiya, sizimelela ngoYesu, ngoba oyena muntu ovula amasango uYesu. Elona gama elinikezwa abantwini esingasinda ngalo ngelikaYesu. That's why mina ndinandaba noba ungashumayela ngantoni andinandaba, as long as uzoveza uYesu kuloo ntshumayelo. Okungathetha ngamasimo akini, xa uzawuveza uYesu kuloo ntsimo andinangxaki. Amen. Haleluya. Angizudla umuntu. Ngizwe. Akumelanga siphume enkonzweni sehlupha umuntu. Mna, yabona mna. Okwethu. Esingene ngayo, esilandele emva kwakhe, athi afundani kini. Ithi iBhayibheli alikho elinye igama enosinda ngalo ngaphandle kwela. Apha ekusindisweni sineposition. Siyazazi into esasiyizo singakasindiswa, kodwa ingeni kahle into esiyiyo after salvation. Hence kunama-authorities esinawo esingawasebenzisi. Kune-behavior esibuye sileke kuyo because of i-understanding uba i-behavior yakho i-influence i-understanding yakho yokuthi ungubani. Ithi iBhayibheli umntana xa isemncinci ayizazi uba ibanjelwe ngubani, kodwa xa ikhulile iqala ngathi i-behavior yakho. Xa ikumkani isencinci ngapha emakhaya, ikumkani iyafihlwa, ikhulelwa, iyathathwa ukukhulelwa kwenye indawo, kwelinye ilizwe, ikhule nathi ke ngoku siyibethe, siyileqe, siyibethe, sitsha, ayizazi uba iyikumkani. Kodwa ke de ibizwa nge-prince, ihlaswa phakathi kwa wena, isihlalo ngesakho yale prince. Ushintsha i-attitude, ushintsha abangani, ushintsha izindlela, ushintsha i-behavior. Ngeke usadibana naye nje osupermarket ngoba ikumkani. Ngeke usadibana naye emamangcwaba, emathuneni, ikumkani. Ushintsha i-behavior, ushintsha izindlela, ushintsha abantu azi-associate nabo, ushintsha indlela athetha ngayo. Nathi esabantwana basezulwini asizi-understand uba ithini iBhayibheli xa lithi sizindlalifa, singonyana bekumkani, singama-prince nama-princess asezulwini. So xa siyi-understanda leyo nto, akukho muntu ongasigada enome sivimbe, ungayenzi leto sisi, ungayenzi lo. I-understanding iyakuxelela phila njani, ungubani. Xa uzawuba kune-access, yabona abantu abane-access koo-premier nabo-president abadlali ngaleyo opportunity. Bamane bemfonele upresident, ifowuni zona manje. Kuthena kunengxaki kanjani, ngithi upremier une-access kupremier, umthinta nawe nakini. But thina our access asisebenzisi. Sivulele ukuba sikhulume namazulu, sibize igama likaYesu qha, sishayele ukhotho. Ndiyakholwa uba into esiyithetha iyozwakala emazulwini ngenxa yekhotho ethi egameni likaYesu, but asisebenzisi loo nto. We are so quick ukuya ebanganini, we are so quick Amen. But i-privilege esinayo, yabona, xa umuntu one-access kumphathi wakhe emsebenzini, bevana, uyabafundisa abantu uba mina nomphathi wami sisonke. Umane phosele office nomphathi, amane phosele lenkosi sekumane nenkosi yami ithini into ye-weekend, ithini. Abanye bangandazela xa ephuma, bathi mphathi lo ne-access. Sinikwe i-privilege ngegama likaYesu ukuba thina sikwazi ukuthetha noThixo, no simbize ngotata, sithi Baba wethu, Tata. Abantu besoyika, abanye bezungeleza, Thixo ka-Abrahama, Thixo ka-Isaka, Thixo kaYakobi, Thixo wotatamkhulu. UYesu ufuna ukuba thina singene straight, sithi Tata. Ithi iBhayibhile noMoya Oyingcwele uyasifundisa uba simbize uThixo ngotata, but akayingeni kahle kuthi le nto yokuziphathisa kwabantwana bakatata. We are next to the throne. Sithetha kafutshane. Lithi iBhayibheli lithi nabangakholwayo xa sesabakhulekela noba benezono, Thixo uyabazwela abaphilisi, babathethelwe ngumuntu oseduze. Manje ngathi le lungelo lethu lokuba sensindisweni asilisebenzisi, kwaye enye into esibambayo, senza ama-mistakes ngenxa yoba singasithandazeli uba singobani, sibanjwe ngawo ma-mistakes. Ugcina uzidefina ngezenzo zakho, not ngalokho wenziwa waba yini. But nekumkani elinxila, ikumkani enxilayo ehlala mhlawumbi namadoda, yabelana inyama esithebeni namadoda, ikumkani isithunzi sasiyavela nayo, ize izive uba i-deserve ubizwa ngekumkani, but ishiyelana nabantu ubhiya. Ishaye icuba nabantu, abantukazana. Haleluya! Ithi iBhayibheli, nina umhlaba ngeke unazi ngoba noKristu awumazanga. Kuthiwa, "Do not conform to the standard of this world." Thina ke siyayicula le nto ethi indaba, hayi, indaba yemaphakadeni sesela. Who are you? Uyikholwa laseAssembly or ungumntwana kaThixo ngelungelo lezonke? Uyikholwa lakasomlangelo? Amen. Uyikholwa lakasomlangelo, umuntu wenkonzo kamfusukweni, abanye bekudela ngasakusazi wayidlala le nto, wayishiyile, eyishiye konke, makayiqhube, afake abantu ngokwentando yakhe, enzele ukuba lento ingalingi ibizwe ngegama lakhe. Even now nasezindlini zethu, xa ungena sowuzibona inhloko yakhe lapha ibekile, bawayikhupha kuye, wayinika umnikazi wayo. Asinakwazi uba sibe ngabantu abambethe icawe singambathi uKrestu, ngoba ithe iBhayibhile, hambani nembethe uKrestu. Amen. Nam ke ndiyayithanda icawe yam, ndisindiswe apha. Insindiso andiyazi ngenye icawe, insindiso ndiyazi ngale cawe. Amen. Andifikanga nensindiso apha, ndiyifumane apha, ndayifundiswa apha. Andiyazi enye icawe efundisa ngesindiso ngasiphi. Haleluya! But into endiyifumane kule cawe, inhlanhla yokufundiswa ngeposition yami kuKristu. Andinolunga nje le-Assembly of God, ndingumntana, ndiyindodana. I am the son. When I approach God, ngim-approacha as the son, nginelungelweni lokuba yindodana. Haleluya! Le behavior yami ke, ngi-behavior njengendodana. In your father's business, awubehave njengabaqeshwa. Xa bebeka nawe wena, because it is your father's business. Instead uzabe bakhe bengafanele babe khona abantu abanqunywa enkonzweni besikwe, if they understood ukuthi this is their father's business. So uzoletha amanyala ebhizinisi katata wakho, uza kuba uyindlalifa. It's over understanding ukurhuqa amanyala ngaphambi kokuyisemakababa. Ebhizinisini yakokwenu, ibhizinisi katata wakho, uyindlalifa. You are the next ukuba ibhizinisi leyo businessman. Lo mnotho ongaka wakhe nezandleni. Uba xa eswelekile lo uqale uqhubeka nawo owakho. So wenza noba yintoni xa engekho oshanelayo, ungena kwi-flow tunnel because business yasekhaya. Xa engekho ophekayo, uyangena upheke. Xa kusweleke udrayiva, uyadrayiva, uvalisa ikhaya ebhizinisini katatawa. Abantu abazazi babayintoni entsindisweni, bayayilwela into yosindiso noba into usathane bathandisa umosha usindiso. Kodwa abantu abangasangaseni baba-selfish. Xa kuthi akawe, uyawa. Ezwa into ethi ndiyiwamane zona, phinde ndibuye. Haleluya. So ke kuthiwa ke uvesi bani nesifunda? U-14. Because God's children are human beings made of flesh and blood, the Son also became flesh and blood. For only as human being could he die, and only by dying could he break the power of the devil, who had the power of death. Ukufa kukaYesu kwakuwumnqobo uSathane enqobela thina. Umuntu ongena esindisweni ungene emnqothweni kaSathane. That is why bekungafanele umuntu osindisiwe atholakale namadimoni. Le nto ye-deliverance yinto eyenziwa bahebeni. If you are a true Christian, wamukele Yesu, you don't need to be delivered in anything. Because wena uyindlu yasezulwini. Uthi Yesu, xa amazwi ami esehleli kini, siyawuza noBaba, sizohlala kuni, sakhe ikhaya. Alikazi ikhaya likaThixo bashere ikhaya uThixo nathi. Soze yenzeke. Xa kukhona omunye, kusho kukhona ongekho. Akakwazi ukuba endlini kube namadimoni oThixo abe lapho. Xa kunamadimoni, ithetha uba uThixo umnikazi wendlu akekho. Uba xa engekho umnikazi wendlu, izigcwelegcwele ziyayigcweleza. Nezinto zasozalweni nokukhontola neziqaliso nama-curses, ama-generational curses, xa uke wangena ensindisweni, ungena emqothweni wawo. You don't need to be delivered, you must believe the word. Manje abazalwane bengayazi iposition yabo kuKristu, bebanjezelwa zizinto ezibehlulayo namagciwane abawagcina enhliziyweni. Kuthi xa bebona izinto zingahambi kakuhle, kuthiwa usakaphambili, uzofumana i-deliverance yakho. Kugcwala abazalwane beze kwi-deliverance session, abantu abathi banoYesu abe befakaza noYesu, noYesu. Angena njani amadimoni nemimoya neziqaliso nama-curses nama-generational curses? Ahlala njani? Ayi, abe ngekho khona. Ngiyayithanda le deliverance. Sine-deliverance session. Sine-deliverance revival. Uyabazalwane bayodeliverishwa. Noma une-problem mentally, une-problem emotional, ithe iBhayibheli lo kuwe is a wonderful counselor. Uthi uYesu xa ehamba, uma amazwi ami ehlezi kini nani nihlala kini, ndizawucela Baba aniphe another comforter, another counselor. So umuntu osindisiweyo akanidi lutho. Abantu abanida, that is why uYesu xa ebona izixuku wayekhupha amadimoni, abonisa izimpumputhe. Deliverance, you need to believe the scriptures. You need to believe the word of God. Yilo elideliverishayo. You must read it. Lifunde. Amen. Suphelela kuRhoda naku-Esther. Dlula udle imibhalo ikudeliverishe engqondweni uzazi uba ndiyindlalifa yasezulwini. Amen. Uphelela ubani losisi okhalela umntombi wakhe. Ungapheleli umhlangano. Umhlangano. Eh? Alright, Thamara, kodwa dlula uyofuna iposition yakho kuKristu. Ngingubani kuKristu? Lithini ilungelo lami kuKristu? Kukho izinto okungamelanga uziripote, okumele ubhekane nazo, ufeyisane nazo nge-knowledge yokuzazi ukuthi ungubani. Amen. Bekumele ibandla liphenduke libe yi-university yenkolo. I-local church iphenduke ibe yi-university. Igcwale o-Aquila noPriscilla, i-local church. Abantu abazokweluleka nabantu abangebefundisi, sibona umfundisi apha ongalulekekanga, ibandla limakhe limkhanda aphume enye into angavuka ngenye. Because ufike ebandleni eli-equipped, elizazi uba lingobani. Kodwa ibandla labakithi lama amathithi Bengamele ukuthi ibandla makuthiwa line-autonomous, i-autonomous ivele financially, ivele kwi-systems ezithile, bekumele ibonakale na-spiritual. Bale bandla liyakwazi ukukhonza, alifani neecawa esasikhonza kuzo ezisontiswa ngumfundisi. Leli likhonziswa ngumoya. Uneshwa uma umzalwane ophila ngezintshumayelo ungaphili ngepresence kaThixo. Eh? Alright, asidlule. Ngicele. Only in this way could he set free all who have lived their lives as slaves to the fear of dying. Enye into uYesu ayizela wayifela ukuthi abantu mase besindisiwe badlule kwi-fear yokufa. Singalokhu sikhuluma amanga basho umzalwane. Ukufa kithi is the gain. Xa sekufikile umlilo. Obehambile umama wenu usendaweni ya-right, usendaweni engcono ebhethela. Xa kuthiwa yiya nawe endaweni ebhetele. Oh. Sizawubona xa siphuma. Baqhubeleka bayohlala bacasha. Umfundisi uyadlula ke enkonzweni, uzwa bayaba wa wa wa. Yini? UNkulunkulu noSathane babambisana ngabantu. Wasondela okanye sondela ivisela wa wa. Hayi, bamshaya uvalo. Bathe besuka, uthi lo mnye, "Uthini ngalo lapha egeyithini?" Wathi, "Bengishilo ngathi lo sizogqibela ngayo." Wabaleka umfundisi, wadlula nasemzini wakhe, wabaleka wadlula nomuzi wakhe, ethi, "Hayi Thixo, alingafiki ixesha, alingafiki ixesha." Fear of death. UYesu eyona nto ukuyiqeda, ngoba ukwesaba ukufa kwenza nguSathane, uba uSathane bedominate ekufeni. UYesu wehla wayehlela eHades, wamephuca izihluthulelo zokufa neHades, wamnqoba, wamehlula, wamfaka ngaphansi kwey'nyawo zakhe, wamthela ngehlazo esiphambanweni nababusi bonke bomkhakha, all the principalities, wayithela ngehlazo esiphambanweni, ebanqoba ngesiphambano, so that abasindisiweyo baphunyuke kwi-fear of death. Bangamkhonzi uThixo ngoba boyika ukufa beshiswe, bamkhonze ngoba sebeyazi iposition yabo. Singakhonzeli ukuthi siyesaba xa sibe sayeka sofa silahle, sikhonzele ukuba this is our Father's business. Xa kuthethwa ngesoul winning, sithi we are part of that because we are in the Father's business. Sidlulile ukuba amakhoba. I-Assemblies of God iyasi-usherisha, isi-usherishela kuYesu. I-Assemblies of God liklasi apho sifumana khona ulwazi uba thina singobani. Sithi siye esikolweni, kuyabantu abazaziyo uba bangobani. Sithi siyenza lento, siyenze sizazi uba singobani. Singayithengi nokuyithenga, siyenze ngampela. Xa kuthiwa uyatholakala umuntu, ube utholakele ngampela. Singathathi iyendweni yamaPakistani siyoyeniwe, because we know ourselves, singobani thina. Asibobani bokuxoka. Iiripoti zethu zithetha inyani, asenzeli abantu, sisebhizinisini likatata wethu. Haleluya. Asikugqibela bese. Verse 16, we also know that the Son did not come to help angels, he came to help the descendants of Abraham. Amanye athi he came to help us, the descendants of Abraham. UJesu uma esesiphambanweni wayengenzeli angels. UThixo wabonisa ukungabaluleki kwengelosi phezu komuntu, wabonisa ukubaluleka komuntu phezu kwengelosi, wayenza ingelosi eyisikhonze emuntwini. That is why besingekavulelele besizikhonza izingelosi, sithandaza, "Yebo Nkosi yokulunga, yebo Nkosi," until sitshelwe ngegama likaYesu. Sihalela nokuziphupha izingelosi. Amen. Banomuntu xa ethe wayiphupha ingelosi akafuna ukuthula. Enye izinto, uThixo angasithembi ngeemfihlo zakhe, asikwazi ukuthula. Xa uThixo ethe wenza ubuhlobo nawe, athethe nawe ecinga ufuna uzoyiva phambili, ezinye izinto zezokondla umphefumlo wakho. Uthi usezokushaya isende, confirm that I know you and I welcome you. Ngoku ke ekusondeza, kusondeza ubaleke. Akubonise ushumayela ukuba wena uyabizwa, uyasondeza. Come, come, come. Ukuzibiza ushumayela, ushumayela, hey, awuyabizwa, uyasondeza ezintweni zikaThixo. Kukho inkonzo kaSunday, uthi. Wethu noThixo wethu, ngoba zonke izinto ezi-wrong ezicinanisa umphefumulo wethu zi-emanate ekungathandazini kwethu. Akumele manje uthandaze ngoba isikhathi sikhona. Thandaza ngoba une-understanding yokuthi ungubani, une-access. Njengomntwana wakho, umntwana wakho lithi isandla ngicela mnandi ekuseni, isandla, ngoba abantwana balala bavuka balakhona, isandla ngicela kamnandi ekuseni, nizijabulele, athi kahle kune-access kuwe ngoba utata wakhe, uthetha nawe ngoba kunini, ungena nokuthi uphumule, ubuka i-TV kuba la, uthi uya breakfast abe la, une-access kuwe. Kuthe thina eyethu privilege singayisebenzisi because ibiza senza lento sibe seduze notata, sibe seduze noNkulunkulu, kuba uNkulunkulu bakhe kusingenele, sincela amandla kuye, size siguquke sifane naba. Umuntu othetha njalo noThixo akafani nomuntu ongathethi njalo noThixo. Ukuthandaza ukuthetha notata wakho, ukuthandaza i-meeting eserious between you and your Father. So ngeke ungene meeting uxoxe noNkulunkulu uphuma ufana, noma kuthiwa wazi ukuthi uzothi, noma angazi ukuthi uzothi, hamba nifike uguqe uthi, "Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, egameni likaJesu, ngegama likaJesu." Ngeke ubize legama, ubize kaningi, kungashintshi lutho kuwe. Yenza ixesha lokuthi asikho isikhathi sokuthandaza, noma kunaso, siyakhamba, siyakhiwa. You force yourself, ngale sikhathi ngiyathandaza, ngale xesha, ngale hour ngiyathandaza, asisuyeke hour laphe. So discipline your flesh, uyifundise uthume umcabango ukulalela uThixo, uyithume imicabango yakho ukulalela uThixo, uyilawule imicabango, iyalawula imicabango iyadetermine, ayiyona yonke into ecabanga i-right. Oh, amen. Therefore, it was necessary for him to be made in every respect like us, his brothers and sisters. Who believe that you are a brother and a sister to Christ? Yabona abantu abalizalwa uMaria noJoseph babephumele kabi uJesu wabo. Bengamamukelanga kunje bazalwa naye. Emlandela nasetempelini beqhubana noYesu, abantu basekuhlaleni baqamba amanga, bathi uYesu usangene ubangalele ikhaya. Suka abafowabo bakaYesu nonina uMariya bamfuna. Bamthola ethempelini, fika uMariya lapha. Yabona. Uthetha no-Asha, umfana khawuthi kuYesu uyamcela umama kanye unyana wami, ukuthi ngixelela ucelwa umama wakho nabafowabo, bathi ya ngitshela unina wakho siyadinga. Usho u-Asha andizo uthatha nomkhulu wakho wasena siyadinga, ngixelela uba udinga abafowabo. Bayisebenzisa leya nto kangangoba ithi iBhayibheli wayencenga uYesu xa kuyiwa emkhosini, bamncenge bathi masihambe nawe, athi andizuya. Kuthi xa sebehambile afike, ngoba uYesu bengafuni ukuthetha enze ephuma emithingini yabafowabo, ubehlala emithingini kayise. UYesu benza izinto ezikhatha kutata wakhe, not kwifemeli, not bafowabo, kodwa utata wakhe. Waqala ukuphuma endlini, wathi andimazi umama nabafowethu ngaphandle kwalaba benza intando kaThixo. Ithi iBhayibheli wasivuma. Verse 11, asivuma, wafunda verse 7. Funda verse 7. Kuba lowo ungcwalisayo, kwanabo abangcwalisayo baphuma kumnye bonke, ekungenxa yethuba angenazintloni ukubazisa ngokuthi ngabazalwane. Ukubazisa ngokuthi ngabazalwane. So now Jesus and ones who makes holy have the. Kuthiwa ngutata wami. Libonge kuye. Awungeni ndawo lapho. Shut up! Yazila. Yazila. Lenye after kuthiwa ayidlulile isemmo impela ukuthi yazila. Udla i-two slice uma usuyigqiba ibuye ingqondo uthi mamela Sathane ndiyazila lezi sonto uhlangene udibani nawo lezi sonto ube nentando uba uSathane uyabaphazamisa xa ebona uba uza kakubi uya emalungelweni akho uyasondela kwi-authority kwezindlela zokuthiza zokuphazamisa uba unembeza wakho uve kabuhlungu iyeke le nto izawuba kuye ibuhlungu suyiyeka. Eh? Suyiyeka iba nenkani. All right. Hayi ke sibane. Since he himself has gone through suffering and testing, he is able to help us when we are being tested. Okay. Yesu uyakwazi ukunzima. Umuntu ongakunceda ebunzimeni bakho uYesu. That's why uThixo athi, ngibize ngosuku lwenhlupheko. Mina ngizakukhulula. Eh? Ulinxusa wena lasezulwini, une-emergency calls ozenzayo. Ambassador yasezulwini. Kumele ube nazo emergency calls. Eh? Imithandazo kaphuthumayo. Eh? Ungabi umuntu ophelelwayo. Andiyazi uba ndithini manje, thandaza umthandazo kaphuthumayo. Faka i-emergency call. Press the button. Press the panic button. Hallelujah. Eminye imithandazo yakho ibe ngo-2 seconds, eminye ibe ngo-1 minute, eminye ibe ngo-5 minutes, eminye ibe ngo-1 hour. Kube nemithandazo eminingi ihlukahlukane kuba kudingekani ngelo xesha. Eminye ngeyokubonga, eminye ngeyokucela, eminye ngeyokuvula indlela, eminye ngeyokulwa, eminye uyadumisa because une-access yokuthetha nothi thatha noba kunini khulekani ningaphezi, isho incwadi yaseThesalonika, khulekani ningaphezi. Haleluya. Unelungelo lokuxoxa uma uhalela kangaka ukuxoxa nopresident, awuhaleli ukuxoxa noThixo kapresident ongutata kuwe. Eh? Abantu besithi ndine-meeting nopresident, usuke nawe kuyo ngokuthanda kwakho ngoba wena yakho i-meeting ayiprepare, awufoneli u-PA, awufoneli muntu, uvele udecide uzongena ekamereni, ngisemeetingini nomdala wezulu lomhlaba, abantwana bakhona ongifunayo, nithi abuye emva kwe-hour, sisangena emeetingini nomdala wezulu lomhlaba, sisazoxoxa naye umenzi wezinto zonke. Ungene uthi, Thixo, ngelo gama wasinika lona, wathi sonke into esizicela ngalo egameni likaJesu, uThixo, ndisekuwe. Ah, what a privilege! Noma ungayazi uzothi, uThixo, namhlanje andiyazi uba ndithini, kodwa ndisendirhalele uzohlala nawe. Into endizise lapha, ndifuna undiphathe, awundiphathe. Sekwimeeting nawe, funa uthetha, soze uthethe noThixo. Phuma meeting kaThixo. Noba abantu baphuma meeting kapremier, baphuma behambela phezulu, hambela phezulu, uphuma uphuma kwapresident, uphuma bekunesession lapha no-MEC. Wena xa uphuma emeeting yakho noThixo, uhambela phezulu, unamthandazo, ungena a new faith, ifaith entsha. Kuwe andinanto, andinamazwi, kodwa ndizohlala nawe. Ngicela usebenze enhliziyweni yakho, vala umlomo wakho, uhlale kuloo ndawo, unganyakazi. Ukuthandaza so kuthatha kakhulu. Sina siphethe izulu sakhe esikhulu. Ukuthandaza ukwenza isikhathi noThixo, uthule, uzinde. You meditate in prayer. In prayer you talk, in prayer you meditate, in prayer you read the word, in prayer you listen, in prayer you have a time to be quiet in prayer. Eh? Uhlale uthule la, nibukane nesilo samaZulu, nibukane nengahlangahla, uthule, nijongile nawe, ijonge, uthule. Hayi bazalwane, what a privilege! Xa uphuma lapha akho demon elingaba. Xa uphuma lapho izona uzumane uthi isono ndiyasenyanya, isono andisifuni, siyangidika isono. Asizukudika ngomso, funeka uyofumana amandla basona isono singabi nandawo kuwe, ube nokuthixo, sizibonele uba ndizukuya kulo. Hambe noThixo, ube nekhoza lomlilo wasezulwini ohamba nawo. Nabafana belapha benze roadblock, bevimba zonke intombi, bevimba namagqirha, bevimba yonke into. Uthi xa Dlula, dlula, dlula. Ube nento eqinisa nje imimoya, ungamane ushelwa ngamankazana, izifebe zizilahla kuwe oloyesu. Kumele ube nento eqhelisa izinto ezimdaka. Baboyika abantu abakhohlakele, boyikiswa uThixo ophila kuwe. Omama abahlebayo bathi umasibani uyasiqhela, uyazitshela. Bahluke ku-interpret uba yintoni lesiqhelisa kuye. Bacabanga uba uyazi-isolate, kanti kunamandla laqhelisayo, beza nemimoya emibi. Wena urhaqwa ngamazulu. Bantu awufukumeza, bakwazi uku-interpret uba yintoni emphakamisayo. Kutheni ngenhla kwethu singezantsi? Kutheni engesafinyeleleki? Haleluya! Asiphakame sithathe. You have a privilege. Even now, that was not small to our father. The privilege that God has opened to you is wonderful. If you believe, uThixo uthetha nawe, uthetha nawe. Amen. Entweni zikaThixo akufuneki ube ngumzenzisi, uzenza umuntu ongewuye. Yiba ulo mntu oyiyo. Yiza kuThixo ube uwe, be yourself and be serious. Uthethe nawe, Thixo, ndiyakuva.